Toujours la présence de la musique tella, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad tili merra akka. Mazal kan ad wen-d-iniɣ, mazal nesɛa match. Stade, match amical, premier match amical, stade-nneɣ. Win yebɣan ad iẓer, win yebɣan ad iẓer match, ad iɛeddi ɣer stade. Azekka la parole i Mass Muḥend Aɛrab, président CCF. Tanemmirt. Acu d ak-iguzzen ad qqimen da? Acu d ak-iguzzen ad qqimen da? Cwiya kan tisma. Au nom de CCF, cwiya tisma. Au nom de CCF, président de l'ONIFEL, tanemmirt s umata. S kra winna yettekkan di tmeɣra-ya. Yella kra n lɣelṭ, neɣ ur nesɛi ara. Sya, nezmer ad d-nini meḥsub d tikkelt tamenzut ad d-nemlal Buṭiṭuḥ, Meqqran, akk les membres, on essaie inchallah de faire mieux, on essaie inchallah des occasions pareilles, ad nṛuḥ, ad nṛuḥ, ad nili nxeddem afus deg ufus. Ihi s wakka i d-newweḍ ɣer l'activité taneggarut n wass-agi. Akken yeɛni ara d-nexdem bilan la célébration du 1er novembre 98. Akken ṭalay akken dinna, d ayen yessefraḥen. Aql-aɣ dayi toutes les générations, seg ubesṭuḥ alma d ameqqran. U ncallah, nniḍam, ma nxuṣ kra n nniḍam deg l'événement-ayi, neɣ deg lmunasaba-ayi. Ncallah, lmunasabat i d-iteddun, ad nemɛawan akkit. Lmunasabat i d-iteddun, ilaq lḥuḍur-nneɣ akken ma nella, ama d lmes'ulin, ama d lmunḍamat, ama d ljemɛiyat, ama d ilemẓiyen, ama d ibesṭuḥen, ama d imeqqranen. S wakka kan i nezmer, ma ixuṣ yiwen kra, ad s-t-id-iṣeḥḥeḥ wayeḍ-nni. Ma yella neḥwaǧ lxedma, ad nɛelli afus deg ufus akkit bacu ad nexdem, ama d ayen yeɛnan iḥya, yeɛni les dates akken tiyi, ama d ayen yeɛnan lxedma en général, bla ma ttuɣ ad cekkreɣ lǧemɛiyat i icurken deg la célébration du 1er novembre, lǧemɛiyya Tiɣri n Tgwal, lǧemɛiyya, comité communal CCS, taggara daɣen, je rends hommage i CCF, comité communal des fêtes, i d-iswejden liḥtifal-agi. Ncallah ar zdat, tikli kan ar zdat, ur nettuɣal ara ɣer deffir. U s wakka, ad nxeddmet, yeɛni, lmunasaba-agi, iḥya 1 novembre. Wassalamu ɛlikum, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.